ТхьайтолгӀа шо дӀадели, «Синмехаллаш» аьлла йоккха цӀе йолуш йолу паччахьо вайна юкъайиллина йолуш йолу проект йолийна. Дела реза хуьлда хьуна, лераме паччахь, тхоьга хӀара белхаш бойтуш волу. Министерство культуры, Грозный канало, районный культурный домашка белхалоша оьгуш долу къонахий вайна дукха пайда баьлла «Синмехаллаш». Юха мел гойтуш долу сурт вай дайша лелийна хӀумнаш ду, цара лардина долуш долу уггаре халчу заманахь нохчалла дин яхь. Синмехаллаш бохуш долу дош, цул деза цхьа хӀума дац. Вайна юкъара хелхар ца дайта, мотт ца байта, гӀиллакхаш ца дайта. Вай дин лардеш, онда агӀо хилла лаьттина ду нохчалла. Нохчалла ларъярхьама беш бу и ша берриге болх, баьӀанчкахь нах бу и къахьоьгуш берш. Вайна хӀокху массо а дакъа мел лоцучарна баркалла, Дела реза хила лаьа суна, районан куьйгалхоша, министерство, ведомство болчара. ХӀокхунна тидам бан лаьа суна, нах шен доьзал синмел ларъеш цуьнга хьожийтийла лаьа суна. Вай дог тешаш ду-кх вай лаьмнех, къомах, гӀиллакхех, динах, вай дӀабахана къонахой, вай болуш болу къонахой самукъа а долуш, баккхий а буьйш, тӀекхуьуш долчу ор хир ду аьлла. Региональный юкъараллин фондера 1 миллион сом совгӀат ду хьалхара меттиг баьккхина ТӀехьа-Мартан оьрсийн кегийрхойн тобанна.